Jamaica wise. Sativa, yuh see mi? Vegetable, right thing. Yuh see right yah now? Yuh see when yuh go inna di place weh dem a cook di food dem, unu a buy some something, unu nuh know weh unu a buy. Dem a cook some fuckery a gi people. Mi haffi cuss bad word inna dis. Dem a kill di horse dem. Dem a kill di donkey dem. Dem a kill di mule dem. Look yah. Look pon dem pon bumboclaat bone yah. Big woman thing. So wi haffi know weh wi a eat. Wi haffi tek pride inna wiself. Wi haffi farm. And look bout wi callaloo. Look bout wi cabbage. Look bout wi lettuce. Look bout wi pak chow. Cause hear wah happen now, no. Some people waan tek Jamaican people fi idiot and waan gi wi crap fi nyam. Look pon dem pon bone yah. A weh yah so name? Man eat dis. Man eat. Watch out, watch out. Right which part di Chinese dem deh? Right which part di Chinese dem deh? Build di highway. Out yah so dem deh a work. See mi? Pree mi again. Mi nuh like it. A bare bone, a bare animal. Dem a show yuh seh a donkey, a horse dem. See dem deh? Yuh better get think now. Bitters.